Eleni mwyn dathlu dyn o Shwmae. Rydym ni fel clwb Cymreictod Ysgol Henry Richard eisiau dathlu llwyddiant rhoi'n arbennig yn yr ysgol. Dewch gyda ni i weld pwy rydym ni'n siarad amdano. A pwy sy'n cerdded ar y llyn, a pwy sy'n malu awyr yn y dre. Mae'n bwrw cwrw yn y nen, canebaliaid wedi bwyta anti-gwen, ond mae Iwncl Zeffiraya wedi gweld dim. Nôl yn hymor yr haf, dim ond ambell air o Gymraeg oedd gan Mr Shwmae, ond erbyn hyn mae'n gallu ymuno mewn i sgyrsiau a chynnal sgwrs ei hunan. Rydyn ni mor brwd ohono fe a'r ymdrech enfawr mae e wedi gwneud. Mr Shwmae, mae gennym rhywbeth arbennig i roi i chi am gweud da iawn y dysgu Cymraeg. Diolch yn fawr. Sybod? Mae'n hyfryd. Mae hi'n hyfryd? Diolch i chi. Pryd wyt ti'n gweithio yn Ysgol Henry Richard? Dwi wedi bod athro yma ers 2019. Beth yw eich swydd? Dwi'n bennaeth adran Saesneg a ieithoedd modern. Pam bod chi wedi dewis i dysgu Cymraeg? Just achos es I byw yma yn Gymru ers 2011 a mae'n bryd amser I ddysgu, dwi'n meddwl. Sut ydych chi wedi dysgu gymaint dros y gwyliau haf? Gynes I gwrs dros y haf, am tair wythnos dros y haf. Oedd yn cwrs intensif, 9 yn y bore, 9 o'clock yn y bore, tan 5 o'clock yn y pnawn, bob dydd Lun I dydd Gwener, sorry. Ac hefyd, gwrandes I ar Radio Cymru a o'n i'n darllen hefyd. Darllenais I Llyfr Glas Nebo, ond fi ddim yn deall popeth yn y llyfr, ond dim ots. A llyfrau arall yn Gymraeg, llyfrau gan dysgu Cymraeg, a hefyd ers mis Medi, dwi wedi bod ymarfer gyda athrawon a plant yn ysgol hefyd. Mae rhai plant a rhai o athrawon yn yr ysgol wedi bod ymarfer gyda fi. Felly dwi'n mor ddiolchgar I chi a i'r athrawon yn ysgol fel Mr Williams a Mrs Davies ac yn y blaen am helpu fi. Oes bwrpas I dysgu Cymraeg os athro Saesneg I chi? Dwi'n meddwl does dim dewis rhwng iaith, rhwng Cymraeg a Saesneg. Yn Cymru, Cymru modern a Cymru dyfodol falle, bydd dim digon I siarad Saesneg yn unig, neu falle Cymraeg yn unig hefyd. Mae angen I bobl yn Gymru dysgu y ddau a defnyddio'r ddau hefyd. Dwi teimlo'n mwy rhan o'r gymuned ysgol nawr, achos dwi'n gallu siarad bach o Gymraeg. Dwi ddim yn rhugl, yn falle bydd erioed bydd yn rhugl, ond dwi'n benderfynus I cario ymlaen a wella ac yn yn y dyfodol. Ydy eich bywyd yn wahanol nawr eich bod yn gweithio? Mae fy mywyd ddim yn wahanol iawn nawr dwi wedi dysgu bach o Gymraeg, ond dwi'n yn y gorffennol, dwi fel arfer darllen I Radio 4, Radio 4 ar y radio, a does dim her I
gwrando rhywbeth yn Gymraeg. Ond nawr dwi'n, fel arfer, dwi'n gwrando i Radio Cymru. A mae'n her nawr i deall. A dwi'n really hoffi y her, a dwi'n really hoffi just teimlo'n bod dwi'n dysgu rhywbeth a bod dwi'n wella. Dwi'n gwybod bod nawr dwi'n lot wella na yn y haf falle, a gobeithio blwyddyn nesaf dwi'n mynd i fod yn wella eto. Dwi'n gorffen hoffwn i cyhoeddi un beth arall, a hoffwn i roi hwn i chi, a gweud mai chi yw Cymro wythnos. Diolch yn fawr, diolch o galon. Dyma Geraint, achos o'n i'n darllen dros amser cinio heddi. Dim ond 3 babi Geraint, llynedd, yn Gymru. Dim ond 3!